szybciej się mają do dogania nas. Pieju, ważniaku, słyszałeś? Słowo daję. Myślałem, że już po nas. Wiesz, musi być jakiś sposób, żeby klakier nie mógł się do nas podkraść. Powinienem wykorzystać swój intelekt do rozwiązania problemu. Kiedy wymyślę sposób... Ciamajdo, nie słuchasz mnie? Przepraszam, ważniaku. Słuchałem dzwoneczków. Czyż nie są smerfne? Dzwonki, dzwonki, dzwonek. Czemu nie? To jest to. Dzwonek. Ciamajdo, udało się. Podsunąłeś mi smerfastyczny pomysł. Serio? Jeju, nie wiedziałem, że taki miałem. Chodź, przyjacielu, nie mamy czasu do stracenia. Papo Smerfie! Papo Smerfie! Papo Smerfie! Spóźniliście się, nie ma go. Poszedł ze smerfetką do lasu szukać orchidei. Jeju, może lepiej poczekajmy, ważniaki. Czekać? Taki genialny pomysł nie może czekać. Poza tym papa Smurf zawsze mówi, żebyśmy działali sami, prawda? Powiedz im, jaki masz pomysł, ważniaku. Powiedz o dzwonku, który będzie na klakierze. Dzwonek na klakierze? No, żeby już nie mógł się do nas podkradać. To niezły pomysł. Nie podoba mi się tylko, że to pomysł ważniaka. Jeszcze nigdy nie zdarzyło się, żeby jego pomysły zadziałały. Między pomysłem a jego realizacją pozostaje tylko znalezienie właściwego dzwonka. Dzwonko o tak czystym tonie. Ważniaku? Dzwonko o tak wyjątkowym dźwięku. Ważniaku! Tak, pracusiu. Zrobimy dzwonek! Tak! No i jak? Idzie, pracusiu? Zaraz będziemy odlewać. Gdyby pracuś posłuchał mojej rady, nasz projekt już dawno zostałby ukończony, ale on nie. Zobacz, Chateaubriand, już są gotowe. Tak jest. Nie, zdecydowanie nie taką technikę miałem na myśli. Gdyby papa Smurf był tutaj, wiem, że... To musi być dla ciebie bardzo pouczające, Smurfusiu. Na własne oczy oglądasz wielką sztukę wytwarzania dzwonów. Moje drogie Smurfy, oto przed wami dzwonek klakiera. No, kiedy klakier będzie chciał się podkraść do biednego, nieświadomego Smurfa, od razu zdradzi go dźwięk dzwonka, tak? Ale... ktoś musi zawiesić dzwonek na szyi klakiera. No, kto chce mieć ten zaszczyt i zawiesić dzwonek na szyi klakiera? Kto będzie tym szczęśliwym smerfem? Są ochotnicy? No, no, proszę, śmiało. Ej, zaraz! Jeju, smerfy, hej, stójcie! Jest tylko jeden smerf, który zasługuje na zaszczyt zawieszenia dzwonka na klakierze. A jest nim ten dzielny smerf, który wszystko wymyślił. Zgadza się? Zgadza! Głosuję na ważniaka. Tak, na mnie? Nie, nie, nie. To niesprawiedliwe. Słuchajcie, naturalnie, że to wielki zaszczyt, ale nie mogę. O, jasne, że możesz. Przymknij się. Drodzy przyjaciele, doceniam wasze zaufanie, ale bardzo bym chciał, żebyście wszyscy mieli równe szanse. Dlatego będziemy ciągnąć słomki. O, fajnie, no, fajnie. Zobaczymy. Tak, zobaczymy. No. Wybrałem najlepszą. Ojeju, podziwiam twoją odwagę, ważniaku. Ja bym nie mógł nawet podejść do klakiera, nie mówiąc już o przywiązywaniu dzwonka do szyi. A ty się niczego nie boisz. Nie przejmujesz się pazurami klakiera, ani ostrymi zębami. Czemajdo. Ciii.
To samo chciałem powiedzieć. Tam jest! Niedobry klakier! Teraz masz szansę! Zastanawiam się, czy to ładnie przeszkadzać biednemu kotu, kiedy śpi. Wszystkim należy się chwila odpoczynku. Idź! Powodzenia, ważniaku, i uważaj na pazury! Klakier, co tu się dzieje? A cóż to takiego? Dzwonek! Bez wątpienia, to sprawka tych wstrętnych smerfów. Dobrze ci tak, głupi kocie. Czy naprawdę liczyły, że taka prostacka sztuczka zadziała? Głupki! Już ja im pokażę sztuczkę! Już ja im pokażę dzwonek! Och, dzwonku z miedzi, dzwonku rdzawy, narób nieprawdopodobnej wrzawy. Gdy smerf zbliży się do ciebie, zrób dzyń-dzyń i będę w niebie. Musi się rymować, wiesz? I teraz mały test. I patrz, klakierku, jestem smerfem. Czyż to nie smerfne? Jestem najsmerfniejszy. Och, jak smerfnie. Udało się, klakier, udało. Gdy w okolicy znajdzie się jakiś smerf, dzwonek nas zaalarmuje. O tak! I nieważne, dokąd uciekną i gdzie się skryją, dzwoneczek doprowadzi nas prosto na miejsce. A teraz założymy dzwonek z powrotem. Chodź tu, nędzny kocurze, wracaj tu! Jak śmiesz mi się sprzeciwiać, paskudny kocie? No, a teraz pracuj na chlebek. No! Och, papo Smerfie, to najpiękniejsza orchidea, jaką znalazłam. Ja też tak sądzę, Smerfetko. Co to za hałas? Poczekaj, rzucę okiem. Och, bądź ostrożny, papo Smerfie. Szybciej, klakier, szybciej. Dzwonek wyczuwa Smerfa. A, prowadź, dzwoneczku, prowadź. Co się stało, papo Smerfie? Gargamel. Gargamel. Gargamel i klakier idą w naszą stronę. Szybko. Poszli w górę rzeki. Szybciej, Smerfetko, doganiają nas. Szybciej, już nie mogę. Papo Smerfie. Przeszli przez most. Jesteśmy blisko. Schowajmy się za głazy. Są w pułapce, klakierku. Już nam nie uciekną. Dzwonek prowadzi ich prosto do nas. Wracajmy nad rzekę. Szybciej, klakier. Znowu pobiegli nad rzekę. Tak nigdy ich nie zgubimy. Za mną. No, na pewno znów przeszli na drugą stronę. Do licha, zgubiliśmy ich. Chowaliśmy się, ale nic z tego. Dzwonek na ogonie klakiera prowadził ich prosto na nas. Jeju, to wygląda na nasz dzwonek. Wasz dzwonek? Tak, zrobiliśmy go i ważniak przywiązał go do ogona klakiera. On wszystko wymyślił. Prawda, że się cieszysz, papo Smerfie? Wtedy myślałem, że to dobry pomysł. A teraz Gargamel wykorzystał twój pomysł przeciwko nam. A teraz zamiast nas ostrzegać, dzwonek na nas poluje. Przecież mówiłem, że to głupi pomysł. Nie cierpię pomysłów. To był dobry pomysł, ważniaku. A teraz musimy wpaść na drugi, lepszy. Chyba już wiem, co trzeba zrobić. Powinno się udać. Jestem pewien, że się uda. Drogie smerfy, znajdziemy klakiera i zajmiemy się dzwonkiem. Jesteście gotowe? Tak, papo Smerfie!
Cicho, dzwonek. Ej, jeju, zupełnie jak nasz dzwonek. Oto jest nasz dzwonek. Czyli co? Czyli to, że nas znaleźli. Znowu jesteśmy blisko, Klakier, biegnijmy. Wiecie, co robić? Tak, Papo Smerfie. Są tam. Jesteśmy na tropie całej gromady. Klakier, na pomoc, na pomoc. Klakier! Hej, hej, Klakierku! Chodź, kici, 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 kici! Hej, Klakier, chodź tutaj! Leżysz sobie, leniwy kocie, wstawaj! Płaszcz roi się od smerfów! Są tam, na górze! Jesteśmy coraz bliżej! Przygotujcie się na zagłady! Zbudziłeś pasibrzucha! On lubi spać! Teraz pasibrzuch zły! Bardzo zły! Bardzo zły! Bardzo zły!